Watée dijok biaya-biaya nyan, nyan akan dipangkah jeuet sagoe rhot lam masyarakat bacut sagai. Jadi masyarakat nyoe jeuet keu tumbal. Jadi seakan-akan program nyan untuk masyarakat, tapi masyarakat nyoe hanya jeuet dikambinghitamkan. Dijok keu masyarakat sekian persen, nyang dicok kepentingan awaknyan leubeh rayeuk persentase jih. Sebetulnya pongkir nyan untuk kepentingan rakyat, tapi realita yang terjadi kan le that ureuëng didrop ini tu segala macam, karena hana digunakan berdasarkan program kepentingan rakyat. Memang nyan realita. Ya, Teungku Syeki, selanjut jih Teungku Syeki, na beberapa uroe nyang ka u likot bahwa masalah pokir dewan, Teungku Syeki. Ya. Bagaimana, Teungku Syeki, tanggapan tentang pokir dewan yang ada yang ratusan miliar mendapat, puluhan, malah ada yang miliaran, ya. Sangat fantastis. Kiban, Teungku Syeki? Dan angka jih meunyoe hana lôn salah deungoe, di angka 1 triliun lebih dana APBA untuk aspirasi atau pokir. Kiban, Teungku Syeki? Ilôn menyangkut dengan sistem pokir nyan, memang lôn hana lôn tamong di dalam sistem nyan, karena lôn hana lôn teupeue kemudian penggunaan pokir nyan untuk kepentingan soe. Tapi nyang takalon seulama nyoe, nyoe kheueh nyang geutanyoe hana sinergi dengan ureuëng-ureuëng nyan nyang ka-ka, karena setiap na peue mantong program-program nyan hana kepentingan rakyat saboh. Nyang ka-ka mandum kepentingan kelompok dan pribadi memperkayakan diri. Nyan kheueh nyang membuat selama nyoe lôn kecam. Nyang ka-ka. Nyoe pun dasar nyang uroe nyan takecam. Karena apa yang terjadi uroe nyoe, pokir yang begitu lagée nyan rayeuk yang diberikan oleh pemerintah Indonesia, tetapi kon kepentingan rakyat umum jih, kepentingan droe masing-masing. Jadi lôn hana lôn tuoh singkapi nyan, karena lôn hana lôn teupeue ho-ho yang digunakan nyan. Tapi realita uroe nyoe 17 thon, 18 thon bansa Aceh uroe nyoe udeb di bawah garis kemiskinan. Jadi kehadiran awaknyan rayeuk mudarat daripada manfaat. Tapi nyang tapeugah inoe ukeue, ukeue jih kiban. Ha, karena meunan cit kamoe gerakan revolusi nyoe, ka lheueh neukalon keudroe nyoe, padub na goe ka taserukan meubuleuen-buleuen dan meuthon-thon taserukan, tapi nyang hadir rakyat nyoe hana lagée harapan. Pakon? Nyoe keuh lôn evaluasi. Karena le ureuëng bri masukan-masukan bahwa Teungku Syeki harus dinamis. Bék lé neukecam-kecam, karena hana mungkin uroe nyoe ék tacapaikan rencana revolusi ketika geutanyoe bertabrakan, berbentrokan dengan le pihak. Jadi maka ulôn lôn robah pola, semoga nyoe mungkin hana mandum ureuëng akan diteurimong cara meunoe. Watée tapeugét kecaman pun hana mandum ureuëng jiteurimong. Watée tarobah pola nyoe pun hana mandum jiteurimong. Tapi geutanyoe tetap na prinsip. Yang penting prinsip DCRA nyoe adalah untuk revolusi. Dan selama nyoe ka lheueh tamubah cara seumiké bansa Aceh nyoe ka lheueh tarobah nyoe. Barokon dipike MoU Helsinki nyan merdeka. Barokon dipike dengan partai jeuet cok merdeka. Nyoe ka tarobah mindset nyan hana mandum. Nyan ata kon, ata tan nyan. Jadi uroe nyoe nyan ka jiteupeue oleh bansa Aceh. Maka langkah berikut jih nyang geutanyoe teungoh mainkan program DCRA, kiban cara mengambil hati bansa Aceh, baik nyang ka jitamong lam partai maupun non partai, baik lam pemerintahan maupun non pemerintahan, untuk dibri dukungan revolusi secara aksi nyata. Jadi meunan, Teungku Dodi. Nyoe nyang lôn robah pola. Teungku Syeki. Meunan Teungku Syeki peugah hana, pokir nyan hana dirasakan oleh rakyat. Peu kheueh di lapangan lagée nyan, Teungku Syeki, nyang Teungku Syeki kalon dengan dana pokir yang triliunan yang diberikan? Ya, mungkin persentase jih ubit, kan. Tetapi yang pasti, nyan konsep apa yang dijalankan oleh sistem pemerintahan Indonesia yang ka takalon, watée dijok biaya-biaya nyan, nyan akan dipangkah jeuet sagoe rhot lam masyarakat bacut sagai. Jadi masyarakat nyoe jeuet keu tumbal. Jadi seakan-akan program nyan untuk masyarakat, tapi masyarakat nyoe hanya jeuet dikambinghitamkan. Dijok keu masyarakat sekian persen, nyang dicok kepentingan awaknyan leubeh rayeuk persentase jih. Sebetulnya pokir nyan untuk kepentingan rakyat, Tapi realita yang terjadi kan le that ureuëng di-drop ini tu segala macam karena hana digunakan berdasarkan program kepentingan rakyat. Memang nyan realita dalam masyarakat, le that yang mengeluh hana mendapatkan pemerataan. Jadi nyang rhot dalam keluarga, apa yang teumé nyang na DPRA, na abang, na apa, na ayah, hai, sinan nyang teumé itu di-MN dengan segala cara. Tapi mungkin nyoe hana mandum, tapi umum jih lagée nyan. Lôn kira menyangkut dengan lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan, karena uroe nyoe lôn robah siasat mantong, lôn robah pola mantong. Yang penting DCRA nyoe tetap berdiri tegak untuk mengembalikan perjuangan Sinambung Indatu. Lôn kira lagée nyan. Ya, terima kasih Teungku Syeki atas watée jih, ya. Sangat bermanfaat mungkin bagi yang mendengar, bahwa kita tidak menyebut saboh kelompok dan kelompok yang lain. Ini nyoe adalah pandangan pribadi dan juga mencerahkan bagi ureuëng mendengar. Semoga mendapatkan poin yang memang yang tersampaikan nyoe yang jroh. Meunan Teungku Syeki? Ya, betul. Jadi lôn closing bacut, saudara-saudara lôn, bangsa lôn, bansigom donya. Uroe nyoe nyang sangat penting dalam kondisi nyoe, luwa dan dalam, meusaboh dalam program kekuatan rakyat atau dengan revolusi. Dan geutanyoe jeuet tagunakan kekuatan-kekuatan yang lain, baik di dalam kekuatan partai maupun kekuatan dalam pemerintahan atau non pemerintahan, untuk menjadi satu kekuatan revolusi. Jadi revolusi nyoe adalah gerakan perubahan besar-besaran, baik yang merubah sistem, merubah segala macam, yang mandum ending jih untuk takembalikan perjuangan Sinambung Indatu. Jadi hanjeuet lé tapeugöt permusuhan, tapeutamah musoh laju-laju, sementara rayeuk mudarat daripada manfaat. Maka setiap gerakan saboh, bui nyan hareuem. Bui nyan hareuem. Tapi na saboh watée nyang hareuem nyan jeuet tagunakan. Ha, karena nyoe meunan kheueh kondisi nyang harôh tamanfaatkan uroe nyoe. Nyan partai-partai nyan ka jeulaih hukum Indonesia di Aceh. Tapi bak saboh sisi laén teuk, geutanyoe jeuet tagunakan untuk kepentingan ideologi Aceh Merdeka. Tapi ketika geutanyoe han tatem tapeumusoh mandum-mandum nyan, kemudian geutanyoe ka pasti han jeuet tagunakan kekuatan awaknyan karena dianggap nyoe ka bermusuhan. Jadi nyan kheueh nyang peureulée lôn sampaikan, nyang na lôn robah bacut, nyang meulunak bacut di sinan. Berarti nyoe beuneupahami oleh ureuëng droe luwa dan dalam, lôn hana lôn bi dukungan saboh-saboh partai. Cuman inoe menyangkut dengan partai Teungku nyoe, teuntée lôn hanjeuet lôn cok lom sikap, karena dengan kehadiran partai nyan peue keuh rayeuk mudarat atau rayeuk manfaat. Teuntée meunyoe tapeugöt perbandingan, selama nyoe nyang terjadi non Teungku, berarti na partai-partai lokal nyang hana mengatasnamakan Teungku, tapi jelas-jelas nyan telah rayeuk that mudarat daripada manfaat. Mudah-mudahan dengan na kehadiran partai Teungku nyoe, jeuet tagunakan manfaat untuk kepentingan revolusi, jeuet takerja sama ketika memang beutôi-beutôi dari dukungan Teungku, murid, santri, mahasiswa, tokoh-tokoh lam gampông bersatu di dalam kekuatan nyoe, baik nyan PNA maupun peue mantong nyan, nyang penting soe-soe nyang jeuet sinergi ngon geutanyoe, maka geutanyoe jeuet tabi saboh apresiasi. Apresiasi ketika ka meuuntông geutanyoe. Tapi ketika nyan bertentangan geutanyoe, tetap nyoe hanjeuet bersinergi ngon ureuëng nyan. Nyoe harôh neupaham. Jadi, lôn hana lôn bi sebagai sikap seakan-akan lôn ka lôn tamong lam partai Teungku atau lôn ka lôn tamong lam partai PNA. Nyan hana. Lôn tetap DCRA. Karena le that ureuëng peugah lôn ureuëng PNA, lôn ureuëng ini, lôn ureuëng itu. Pakon dipeugah lôn ureuëng PNA? Karena dikalon di masyarakat, lôn sering mungkin berkomunikasi dengan ureuëng-ureuëng nyang na lam PNA. Tetapi kon berarti lôn memberi dukungan maksimal ke PNA. Tapi nyoe interaksi pun. Ha, jadi soe barangkasoe nyang na sinergi nyang menguntungkan kepentingan DCRA, nyan ka lôn peugah sileubeh, tetap geutanyoe bersinergi dengan barangkasoe mantong. Dan barangkasoe mantong nyang hana menguntungkan DCRA, tetap geutanyoe tatulak. Tapi kon berarti bermusuhan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.